Pila ka tuig ang lumipas, patay na si Lolo Isko. Ang mga ginikanan nila, Ben kag Mia nabudlayan sa pagpaeskwela sa ila. Ben, ano na ang himuunta? Wala na kita inugbayad sa utang sa patubas. Nadumduman ni Ben ang sekreto. Nadamduman mo ang kaba ni Lolo. Amo to ang magaluwas sa aton. Makita si Ben kag Mia nga nagakali sa idalom sang kawayan sa tungas sang ulan. Gulpi lang, may matiga sila nga naigos ang ilapiko. Nabuksan na nila ang kaban. Pero imbes nga bulawan, mga sakosang binhi kag isa kasulat ang sulod. Ubinhilang? Abi ko bulawa na. Siling ni Lolo. Ang bulawan wala ginatali, ini ginatanom. Ini nga binhisang kaiso kagapisan ang magapamanggad sa inyo.